I lungtang tungah khat i Lai Siangtho i taklamah i lungtangah i khut. Okay, khat, nih, thum. Amen. Ngaih cih taka ngaihna awng ziahziah. Tua ahih manin Lai Siangtho cih bangin nungta in ka zui ding hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah. Amen, amen, halleluiah. 2018 aw. 2018 aw. Kong paisan ta ding hi. 2018 sunga natna aw. 2018 sunga zawhna aw. 2018 sunga khitui luanna aw. Kong nunghei nawn kei ding hi. Pai cihtakin ka na pai ding hi. Amen. Halleluiah. 2018 sunga na gualzawhna, na guallelhna cihte khempeuh pen nusia in. 2019 kizang thei nawn lo. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. 2019 aw. Maitai takin, lawp takin kong pai hi. Hong na dawn in. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Dahna kahna, lungkhamna, nguisiatna a kihel nawn lo ding. 2018, 19, Jesu min tawh kong manawh hi. Jesu min tawh kong manawh hi. A limci mahmah 2019 aw, Jesu min tawh thupha ngah ta in. Jesu min tawh thupha ngah ta in. Ka daupai kum, ka gualzawh kum, ka thupha san kum, na sathau nilhna ka ngah kum, Jesu min tawh ka kipsak hi. Ka galpa Satan aw, nang tawh 2018 kong nusia ta ding hi. Ka galpa Satan aw, ka Pasian hangin, Jesu sin hangin, nangma luzangah Jesu min tawh. Amen, amen. Halleluiah. Praise the Lord. Ho, ho, hoi. Na giate kiang gen o, lawm aw, tua dan dih vaw ci aw. Amen. Kumte thak zel, nite bei zel. Ei lah thak zel. Amen. Dena thupulaknate nakpi takin a manpha in ah, a diakin ah, i kum khat ai ding in ah, na sia mahmah hi lele, hei tutna mun tekah. Dena i pau teng pen i vek a i pau khop in a tun kei pau ta ding. Amen. Halleluiah. I hun man ciang i vek a pau khawm leuleu ding. Amen. 2019 dingin ah kiging in ah kithawi in i pawlpi sungah, siatna nop ni ah ahi zongin ah lungdam ni kipah nite ah innkuan khat banga zingvai i hawmkhop theih nadingin maw, na contact number zong sia na contact number koi a le cih khawng kicihcih nawn lo dingah i bulletin sungah siate phone number teng om. Tua hoih taka kem ding, nang phone number na laih laih le zong siate a kilaih lo hi cih thei ding. Amen. Halleluiah. 2009 pana ka tawi tuni dong laih lo kai ve. Tua cianga phone number pen ol SIM card tawm man ta cia va laih suk va laih toh zong cih khat maw? A bante bel thei vo no. Hina phone number na laih uh le zong siate kiangah inform pia ding. Hi thei le bang na veng na laih le zong kigen ding hi hang. Maw, kigen ding hi hang. theih lohpi a innkuan khat pen na gamtengah taimang cih pen hi thei lo. Tua ahih manin ah kithuza ding hi hang. Maw taw. Hi in ah tua pen no lam panin ah request hi maw. I hih theih ei mun pekah tua kizasak hang. Tua ciangin ah nung in ah Sia Thang Bawk, Sanuai Sia Thang Bawkte kiangah sihgalna va pai in ah hun va zang in ah Sia Thang Bawk in bang ci hiam cih leh, tuni a i misipa pen pawl ap ni lian le tua sih ni lianin a min biakinn sungah kilo kha hi ci. Tua bang lawmlawm liang i hih loh ding thupi maw. Hi in ah tua ciangin ah i pawlpi mite pen i siate in ah a min, a mi zong lot ngah khol lo hang a min pen, i min pen kizian ni mahmah hi. Bang hang hiam cih leh i sawm a khatte tungah i min om ahih manin ah tua bangin ah siate in thu ngetsak den. Ahih manin ah na min uh kong lawh theih zatzat uh hang a mi tawh hong kibulh thei pha lo hi. Tua ciangin ah khua khat a om hi lo ahih manin tua bangmah kizopna om kei a leh nang kua na hiam cih kithei lo. Mipi kizopna ahih manin maw. Tua ahih manin ah kei ZCA hi nang thei lo lawmlawm cih zong om kha thei ding. Tua ahih manin ah i kinai taka siate tawh i kizop ding pen ei lampang panin ah ei tavuan hi cih a masa in ah tua den a Sia Hau in pulak ten hong kipsak phapha ing. A diakdiak in ah nungak tangvalte in hanciam leu cin maw. Nungak tangvalte a innkuante bel kim den kum sim in ah a hiang tangvalte nungakte pen gei uh saih pha lo mawk hi hang. Maw, taktak in ah bang loh khat tuak in ah hong kivaihawmsak kei leh pen la khasia ding hi ve maw. Tua ciang a Malaysia gam i cih pen tua bang hi. Dahna kahna khawngah nop lo ei ei kia i va khat ciang khatvei ni mah in zong sanggam EBC te kiangah amau pawlpi mi khat ahi Tonzang a ka vengte khat uh in ah ka kithuahpih zong hi, zu le sa ka nekpihpih khat zong hi na hi in ah hong nusia in ah 2010 in pawl a na lut bang ven maw cih dan ciang tawh hi in ah amau zong la inntekten zong la nuamsa lo, a pawlpi upaten zong siaten zong nuamsa lo hi. Tua pen ei Zomite in ah khamtung nuntak a mun khempeuh i nuntak sawm pen a piang lo hi cih pen khatvei thak in ah nemtakin hong khauh gen mahmah ing. Amen. Nemtaka kong khauh gen mahmah hi. Tua ahih manin ah hehpih takin ah hihte pawl pen gei uh sai ding hi hang. Maw taw, tua ciangin ah ahi thei a leh tua lampang Sia Hau i tavuan lak hi in ah na CDK te uh maw, CDK zongin ah ZSM nang lut bangbang ci ni. Tua bang hong tawi pah lecin tua tawh na form tawh hong kipsak hong kilhkhawmsak leu pen buaina om nawn lo ding maw. Tununga zong kua le khat khaino he Tuimangte a si i pawlpi mi hi in ah amah bel sawma khat man mahmah. A sih kha nangawn ah sawma khat, a sih khit ciangah sawma khat a pia lai pai ve. Hi in ah genvai pen pia lo hi cih pen aman zong a piak lam thei lo. A ciang zong a hua lama ten zong ZSM hi ta leh CDK hi ta leh mu lo. Cite om lo dana ngaihsun lel maw. Inntekten la kigen lo cia. A leh Sia Hau in ah pawlpi fal teng a lem a ama min a et leh a CDK tua teng a na kitep lian. Tua cia tai thei nawn lo cih bang. Tua ahih manin ah nang tua ci ni teh cihna bel hi kei peuh mai maw. Ka kat pia phei leng kei zong tuk lian ding cih dan hi kei. Si lo e, pasal. A ciangin ah CDK zongin ah ZSM zongin ah na lut pen bang hiam cih leh en 20 tawh i va kihelna hangin ah i makaiten na tampi tak na sem thei. Zomi ka it hi ciah awt 20,000 piak phei pen baih zaw hi. Amen. Facebook tungah Zomi it a awng lualua pong in ah ZSM nangawn i piak ngam kei leh i piak nop kei leh pen i itna pen James sungah na gen mah bangin ah gamtatna om lo upna in a si hi, hi pah hi ve. Tua hi cianga tuate zong i bul ngaihsut mahmah ding kisam maw. Upate nong tawi in cinah i veng tekah maw. Inah nang le nang a diakdiak a khangnote hi ei maw kong gen pen. Khangnote na piak ngam, nang le nang a na kep theih kei a leh siate nong kepsak ding. Tuate pen a dihkah mahmah hi cih pen. I mattai tun hun ding kibang lo ahih manin maw. Tuate thupi hi ei. Tua ciangin ah Malaysia pen biakna siate le community te na semkhawm ahih manin maw, gentehna siluang khat om ding, siate in zong phu ni ci leng vaihawm ni ci leng kivaihawm thei lua. Ahi zongin ah community te in amau sepsa hi in ah amau hong sem le manlang ahi ve maw. A cianga amau zong sivui banga, ganno si bangin a vui suk ziau leng zong amau zong a vui thei hi. Ahi zongin ah sivui ding khat om ciang amau zong siampite tawh pangkhawm in ah sivuina hi. Hih pen donghu vai liuliau, luangphapna liuliau ahih manin ah tua pen ei khamtung bangin ah kidungta thei lo ahih manin ah hih pen CDK le ZSM ahi zongin ah i pawlpi form ahi zongin ah hong renew hamtang un. Hong huam khak kei peuhmah leh tua pen khasiat om lo hi cih pen a cengceng cinya a body. Amen. Tua pen nakpi takin ah i phawk ding maw. Kihuam khak kei le zong khasiatna om lo dingin ah kum khat in ah 2014, 15 lai-in ah cih khawng hong hih dondon nawn lo ding. Tuate hi nawn lo. 2019 tua hi ziau. 2018 zong gen nawn kei vo. 2019 hi ta. Amen. Halleluiah. Na za uh hia khangnote? Za maw? Topa'n thupha hong pia hen aw. Ka sermon kilaih ei. Ka sermon kilaih. Tua ciangin ah thuzaksak ding thum hong behlap ning ei. Kum thak, kum thak nipi masa pen tuiphumna om ding. Maw, tui kiphum nuamte kum thak nipi masa ni-in ah zingsang in ah tuiphumna om ding. Ahih manin ni sani ni-in ah tuiphumna thusinna om ding hi cih kizasak hang. Kum thak nipi masa pen anpal nipi hi ding. Ahih manin ah anpal khia nuam peuhmah in hong kithawi, hong kiging un cih tua hi. A thumna, Sia Thang San tawh a de ni thum ni pan, a de ni li ni panin ah kipanto in ah nipi ni dong amah tawh hun lakkhopna, tu kum a ding i thubulphuh ahi pen tawh cialpi khat, cialpi malem maw, baru baru mia, a lum hithit lai-a cialpi hih phei dingin ah paisuak vingveng ding. Amen. A setna mit nawn kei, khawl le ki-start thei nawn lo a cih dan a, mitsak nawn lo ding, khusuak vingveng ding. Amen. Tua teng i ciamteh theihna, kha thak nipi masa pen anpal nipi, a ciang tuiphumna om ding, a ciang Sia Thang San tawh cialpi nei ding. Mate? Ok. Khai le kha lam, kha an lamah kipan ta ni. Koi ci zuaizuai a ia le. Khai le Lai Siangtho lamah lut ni in ah. Mate lian 9 a neu 17. Joshua lian 5 a neu 9. Zan ni in ah media te ka apsa hi in ah, ahi hang ka gawngsian kilaih, i praise and worship sungah thulu kilaih tai cia kizang thei nawn lo. Hi in ah nung tua ka gehsa pen mailamah ci mai ni. Tuni a dingin ah Pasian in a sa vitvet a hong piak kammal kikum khawm ding hi hang. Joshua lian 5 a neu 9 le Mate lian 9 a neu 17. Hun sawt la kei ni. Cih det kei ding lang hi thei kei in ah hun la khawm ni. A tawp ni cih hang a kum bei ni bek hi in ah hun zat ding tawp nai lo. Paipai lai ding. Sih mateng zat ding mawk in ah. Khai le Mate lian 9 a neu 17 sim khawm ni. Ha shi, a shi, shi, a shi, shi. I mu hia? Mu maw, mu lo? One, two, three. A lenggahzu buah-in a savun um zong a sia a suak ding hi. Lenggahzu thak pen savun um thak sungah kithun bek hi. Tua ahih manin a nihin a sia om lo hi, ci-in a dawng hi. A nihin a sia om lo hi, ci-in a dawng hi. Bang hangin sia lo hiam cih pen ngaihsut huai hi. Den ciang gen ni. Joshua lian 5 neu 9 ah. One. Mu maw mu. One, two, three. Tuni-in note tung panin Egypt gama salsuah in na misiat ka zialkhia hi, a ci hi. Tua ahih ciangin tuni dongin Gilgal kici hi. Khut bengin Topa kammal muak khawm ziahziah ni ei. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Tuni le 19 a dingin ah ka kalsuanpih ding tua hi ci-a hong gen kei inla, na lungsim sungah 2019 na kisin nop ahi zongin, khathak thunget ni a kipanin ah kigen toto hang. Tuni ciang dong preparation kiginkholhna vive hi in ah, tua 2019 a ding kiginkholhna limlim nei ta ing a ci teng khut lam dih ni ei. 2019 a dingin ah kiging ta ing a ci teng. Ok, khut bengin pahtawi siasia. Thupi lua teh, thupi lua teh. Amen. Topa na kiginna hong guaksuaksak kei ta hen. Topa na kisakkholhna hong lawhcingsak ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah prepare for your new year ci hi mawk ahi ve, tuni ve kheu khau mawk. Na kum thak a dingin kiging in hi lian ahi ve. Amen. Na gei-ate kiang gen, khua lawm maw, kiging takpi mah hiam ci pha sin aw le. Ihmu ding khawng kiging lo ding maw. Nasep khawl lian ding khawng kiging lo ding. Pawlkhat ten tukum peuhmah antang thungen pai vet lo ding ci ka khensa dih peuh ci mawk ahi ve. Vaisah tak ei guai tua bel. Hehpihna tawh tua bang khensat nang nei nawn kei ta peuh un. Amen. Khangno hun kikhop loh limlim ding a khensat hi tukum pen peuh ci mai. A bang lawh ding khensat ta kei leng hanciam pia hanciam zong kitung lo. Amen. Tua ahih manin kuamah in savun um lui sungah lenggahzu thak thun lo hi. Kithun le a savun um puakkham ding a, a lenggahzu buai-in a savun um zong a sia a suak ding hi. Lenggahzu thak pen savun um thak sungah kithun bek hi. Tua ahih manin a nihin a sia om lo hi. A cih ciang, bang hangin a sia om lo hiam cih ciangin ah, a lui pen a lui sung mah guang lecin sia lo hi. A thak pen a thak sung mah guang lecin sia lo hi. Ahi zongin ah ama guan loh nading mun, ama om loh nading munah a lui sungah a thak na guan le zong sia ding, a thak sungah a lui na guan le zong sia ding. Tua ahih manin ute naute, tuni in i ngaihsut khop ding pen, 2019 i cih pen ei paisan hi loin ama hong paisan hi. 2018. Na ngai taktak tau hiam a ci kai ve. 2018 pen nang paisan hi loin ama hong paisan ahi ve. La kik thei leng maw, hong pai nawn lo ding. Hi mawk ahi ve. Na la kik nuam zong hong pai nawn lo ding pen 2018 hi. Khatvei ni-in ah Batu Arang ate kiangah va hawh in ah interview zong Kawlpau tawh deihta ka va hih phit phei ven, simat cing nu in bang siam hong sa lua hi lai. A teih bo ah, ahih kei leh a beisa nuntakna limlim mihing in i ngaihsut ciang bang om hiam cih leh khitui luanna bek kilawh hi. Na beisa nuntakna na et kik ciang na maizumna bek lawhtak hi teh. Na kisikna bek lawhtak hi teh. Na lawhtak ding dang bangmah om lo hi. Kisikna bekbek hi. Tua ci zaw lo hi nga. Tua hih zaw lo hi nga. Ui, tal beng zel, a bia thangna hi lel kileh lo. Tua ahih manin i nuntakna sungah bang kisam hiam cih leh, 2018 pen nang paisan hi loin ama hong paisan hi. 2018 zong nang pai ding hi loin aman hong na dawn hi. 2019. 2019 in nang hong ngak liuliau ahih manin. Amen. Halleluiah. Hong pai litlit ta hi 2019. Nang bangci dawn ding na hiam? 2018 pen i khe tawh i pai mana a kitung hi lo a, i khe tawh i pai mana a kikheng hi lo hi. Tua ahih manin ute naute, kum thak zel, kum lui zelin i lungsim a thak theih loh pen en khe tawh i totna lampi tawh tawnin kumte a kan kisa kha hi hang. Na ngaihsutna tawh na kan ding hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Na ngaihsutna tawh nong kan theih masiah, na nuntakna suak kikhelna, lunggulhna, ahih kei leh kum thak a sawng sung teng mah kikhel hi. Tua pen a hawng hi. A hawng kikhel pen nuam hi. Etlawm hi. A sungtawng kikhel pen kuaman mu lo hi. Zong kimu thei lo hi. Ahi zongin ah a sungtawng a kikhel ciang, a sung pana a luangkhia in kikhelna taktak gahkhia hi. Praise the Lord. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni. Tuni in ah bang hangin ka thulu hong laih ka hiam cih leh, i pak, ya, nu in gen khit hi. Pasian mai-ah ei pen a etlawm mahmah pa kibat hangin i nuntakna pen thakhat thu in bei thei hi cih pen ama gen hi. Ahi zongin ah tuni in ah biakinn i pai simin, Pasian maipha i zon simin, khatvei ni in ah Maturang panin ah ciah ka ciah uh ciangin ah khangnote, khangnote vek zong hi kei in ah, Niangnu le Lunnu om in ah, a dang teng puk pah lian dan in sam in ah, tuni-a na paina uh, no bang sin tuni-a na paina uh? Niangnu bangin, hua naupangte nih bel deih ing ci ziau. Te ei ve. Na tuah thu khempeuh ah sin theih na neih kei a leh na paina khempeuh a mawkna hi lel, a piau tan hi lel. Va nui lialua dingin, va ciamnuih khawng va gengen ding, kigualnopna tawh hun bei den kei ding, khantoh mahmah om lo ding, phawng puah ni la. Puak gawp hi lel lai ve. Mitcina bekbek laka va pai in ah bangmah phawk nei lo cih limlim pen a dam laka bang phawk mah ding. A cia deihtaka ka sit leh Niangnu in a tawm a cia ngaihsunsun in, aw, ahi mah ve, ci zan nia zong mante ci pangpai ve. Tua hi kei leh pen a pai a pai phei mimiai dan hi mawk ahi ve. Tua ciang khangno, ei Zomi khangnote in ah bang kilunggulh hiam cih leh, pawi a kicihna leh i sungah pai ding hi lel. Bangmah va hi ta kei leng va pai ding in ah, a pawi kim teng a va kilehleh lel bek zong a, a pawi sungah bang thu bang la kigen hiam cih zong a va ngai ding zong hi tuan lo. A pawi kim teng a kilehleh ding. Chinghu Stadium a deihtaka Zomi nam pawi bawl ding. A sungah zong lut ding lo in ah, a pua a om dingin kilehleh lel ding. Tua ciangah Facebook tung pana man post ding, tuni Zomi nam pawi nuam mahmah ei ci ding. Hi lai a nopna, huate a kilehleh cia nuamsa. Nuntak sungah bel a thu mahmah nuntak ding bel haksa mahmah ding bel tua pen. Tua ahih manin i nuntakna sungah i beisa nuntakna, tua bang mite in ah bang hiam cih leh a beisa nuntakna tawh a lungsim buai den ahi ve. Bang hang hiam cih leh a phutkhak ngeisa khat ahih ciangah a mailam a ding gel ngei lo ahih manin a phutsa teng bekbek tawh ngaihsun in tua teng tawh a khitui luang zel. Lamet bei zel, tun tua kua le a min zong bang a le ma, a min mangngilh pahpah veng aw, ka interview pa. A nu om nawn lo, a pa om nawn lo, amah pen sanggam nei lo, ta ut i daw ta hi lian. Hih tengah 2005 kum a tung. 2005 kum a tung in ah, Malite khat tawh kitengin a zi in ah a nat ciangah taisan. Amah lian bek hua tengah om. Khatvei cina in ka zang zato ah kibawl in ah, tua tawh ka zang a ten a dam, a dam kang ciangah tua mun puak. Tua ciang khatvei dam in ciah na sem kuan zo. Tua mun pan khatvei tuk leuleu in ah, hiah HUKM ah kibawl. Tua mun pana HUKM pana khatvei Batuarang tung kik leuleu. Dam kik ciah. Dam, tua damna bel na sem zo nawn lo. Operation nih vei kibawlna hanga a mit taklam tawcip. A mit veilam in ah lam khat ciang mu zo. Lam khat ciangah mang milmial maw. Hong hi tan khawng en leng. Tua thuamtuang a video en ten thei deuh cin. Thuamtuang in ah an a bak pen maw. Hi inah ka interview leh na nuntakna a beisa thu koi dan hiam ci ka gen leh a khitui tak pah lian ahi ve. Mihing pen i beisa nuntakna ngaihsun lehang, amah bek hi lo, kei zong hi, nang zong hi teh, na beisa nuntakna hong dong peuhmah leng a tamzaw khitui luang ding hi. Kei zah a haksa kua om hiam? Kei zah a genthei kua om ding hiam? Kei zah a haksatna thuak, kei zah a maving kua om ding hiam ci-in ah nang le nang hamsiat, hamsia kisakna bekbek na lungtang sungah om ding hi. Ka ciah lam ciang vua, kei tua mah hih tu tunga pen nih vei maw, thum vei maw ka pai nai ta in ah, tu tunga pen bel tua dan a khansa nawn lo in ka pai cil lai bang peuhmah ni nih an a ne zo lo kai ve. Lawmten mawtaw tungah deu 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 sa in awng phei ngeingai in ah khawl ta hawh un, kikho zo lo. Hi mawk e ve. Cina hi zah ta laka va pai in ah nuamsa zo lai cih pen bel ngaihsut pen a kisam mahmah thu. Zomite in hih banga i nuntakna pen, i beisa nuntakna limlim, ahih kei leh i kalsuanna limlim, i hihna limlim pen နောင်မ သားတဲ့ ဘဝကို အမြဲတမ်း ကြုံနေတာ။ Tua bang nuntakna tawh paipai mawk hi ve. A kisik ding bekbek a kalsuan den kei mawk. Bangci ding, i masawn a ding, i kalsuan theih nadingin bangci leng kiginkholhna om ding a, bangci leng ka mailam a ding, ute naute, i mailam a ding ngaihsun a kapkap kawm om khol lo ding hi. Na mailam a ding ngaihsun sin. Pasian um takin ah na mailam a ding ngaihsun sin, Pasian in lawpna hong guan ding hi. Amen. Bang hangin kha siasia, bang hangin ngui siasia, bang hangin mai zumzum, bang hangin ah nang le nang hamsia kisa den na hiam cih leh na mailam thu na ngaihsut ngei loh man ahi ve. Na mailam thu ding ngaihsut lecin kuamah si dingin kipia lo ahi ve. Nidangin ah ka tute khat, ka lawm zong hi in ah ka tute in ka kap zel ci ahi ve. A bang nang kah lai zang ci, a bang bang kah na hia ka cih leh, khatvei le na gang si in ah cih khawng e maw. A pate khawng sisak hi pong ahi ve. Jesu tawh na tonkhop kei peuhmah le na mailam a ding ahi zong, na nunglam a na ngaihsun zongin na ngaihsut khempeuh na khitui luanna suak ding. Ahi zongin Jesu tawh na tonkhop nak leh, amen, a beisa nuntakna peuhmah in nang hong zo lo ding hi ve. Praise the Lord. Praise the Lord. Nang hong zo ding, nang hong ngak ding pen ka mai-ah, Jeremiah 29na sungah na mailam ding ka gelkholhna, a hoihnate pen kei bekin ka thei hi cih pen Pasian kammal hi. Amen. Nang theih loh hi teh, na theih loh munah bang hangin nang patau ding? Thai panin ah ka sanggam teng ka nu tawh hong pai pheipi in ah, en bel nak tel lua maw. Ken bel a pualam a te aw peuhmah ngai lo ding, kei aw bek ngai hi lian. Hei cia lawmte, zazam, it nuamte, mah pen huat tengah ko pen a tongte hi ta, hong kipua phei nawn lo ding, huat tengah mat le hen a tam lua hi ta, a kipua phei ngam nawn lo. Tua pen amau a pau la thei se lo hi cia, en la bangmah gen se lo hi cia, lungmuang luai le lai. Ciamnuih khong gen kei, kisawk kei uh. Ka unau teng vua, kimawl kei. Ihmut thei lo cihte peuhmah amau kiang om lo. Thokang lak om ta se, ihmu suk thei lel. Bang cih leh a mailam a tuah ding thu peuhmah en gen lo hi cianga, ei ni hang en pen a kimu kibang. Kiphawk laklak, kiphawk laklak. Amau pen lau ngiat lo hi mawk ahi ve. A lauhuai lo hi loin, lauhuai lo hi lam thei lo cia lungmuang mahmah hi lel ahi ve. Pasian in nang pen bang hangin hong lungmuangsak nuam hiam cih leh, sorry, Pasian in bang hangin na mailam ding hong theisak nuam, hong theisak lo hiam cih leh na lungmuan ding hong deih ahi ve. Halleluiah. Mi tampite in ah gualzawhna le tonkhopna teelsak lehang gualzawhna teel tampi tak om ding hi. Maw, gualzawhna teel tampi tak om ding hi. Hauhna, sum le pai le nasep hoih hong kiteelsak leh sum le pai a teel tampi tak om ding hi hang. Nasep hoih le business khat hong kiteelsak leh nasep hoih a teel tampi tak om ding hi hang. Na guallel ni-in, na lawhsam ni-in, Pasian tawh na tonkhop nak leh tua munah gualzawhna om hi vong. Halleluiah. Pasian tawh lo ah hauhna, lawhsapna, lawhcinna tampi tak om mah ahi zongin Pasian tawh tonkhopna sungah na lawhcing zongin nuamsa ding hi teh. Na lawhsam zongin nuamsa ding hi teh. Mun khempeuh ah, hun khempeuh ah Pasian in eite hong kamciam pen hong zawhpih ding hi a, ahi zongin ah haksatna hong tuaksak lo cih pen aman hong kamciam ngei lo hi. Ute naute, Pasian in ah haksat hun ciang haksatna hong tuaksak lo hun zong om kha mah inteh. Ahi zongin haksatna hong tuaksak lo den dingin aman hong kamciam lo hi. Hong kamciam khat om a, na paipaina, na omna kong tonpih ding hi, kong nusia ngei kei ding cih pen hong kamciam hi. Khut bengin i Topa pahtawi ziahziah ding hi hang. Na lung a mang hiam? Na lamet a bei hiam? Tuni na ngaihsut, na nuntakpih nuntakna pen nakpi takin manpha hi. Tua ahih manin 2018 nusia ta ding ahih manin, 2019 maingat sitset i hih manin, maw, maingat sitset i hih manin na lungsim, na ngaihsutna khatvei kipuahpha in. 2019 kan phei ding, zing mah ciang kan phei ding hi hang. Na khen, na nuntakna, na mel, na sa kikhel lo ding hi. Ni khat ni bang kimawl phei ding hi a pam ah. Thaksuak ci thadai vek a dul hiuhiau sa kiciah phei ding tai ve. I taksa pen thak ngiat lo ding. Ahi hang, na thak dinga kong deihsak khat pen na sunglam mi thak ta hen. Praise the Lord. Na ngaihsutna kikhel ta hen. Halleluiah. Tuni ciang dong ka innkuan sungah Malaysia sunga nuntak zia ding lau lohna limlim pen ka gen ngiat ahi ve. Numang, Pa Kham te nupa no na sia lua ci. Numang in a inn va pai leng, tun bel tawm pha dawm in, nidang bel nak lau lua, inn nuai tuahsuk ding nangawn zong lau lua, lau lua ci kei. I lau bek mah in mawi thalawh, tuaksuk le hang zong la, i lau na zah na hi khol lo. A lau bek mah kithalawh hi ta ngial lai ve. Numang aw, na lau nawn peuhmah ken ka ci leh, tun bel tawm kha hi daw, hi pha dawm daw. A bang hanga lau theih na hiam cih leh, Malaysia pen nang a dia gam thak, mun thak hi in a, na tun phet a launa tawh na kidawn tuah pah lian ahi ve. Na theih masak pen pute hi lian ahi ve maw? Pute, pute, koi pute ni cih ciangin na mel theih ding na sak leh na hi dek lo. Mel theih loh lua kisa. Muak tuah bang tuah mang ding vive na hi. Tua cianga operasi cih khawng na theih kammal hi mawk ahi ve tua pen. Malaysia pana na sinkhiat i tangial. Na innkuan i unau i sanggam khat pen deihsak lo mahmah i cianga lau na ding bekbek na dawn tuah mawk i cia. An Malaysia om sung tawntung a lau thapai pawlkhat om hi ve. Tun ka innkuanpihte bang tun a lau thei tau diam thei lo. Malaysia tung phei lau nai tuan lo. Lau ding peuhmah kigen kha lo cia. Lau lo ding. Lau kei un zong ci keng, lau un zong ci lo. Ahi hang a pai ngei a paisak, i nuntak zia dan mah paisak lel cia. Ka nu bang lau vet lo. Khatvei bang kua hi mawk a le, mission kaikhop khawm in a, pandan zia a buta gei a palikte na silh lian. Tua pen ka nu yuan kan ngah nai lo ve. Nu khawl hiam khat hi cing a. Tua palikte na silh khit a suahtak phei ciang a fungset lian. Nu Niang aw, nong zuih loh noi. Hampha taktak cia, ka hampha lua teh. Bang ci a hia ci. Hong zui hi lecin maw, palikten hi a puten hong silh lian hi ven ci. Fungset lian le lawmnu'n bang ci lo hiam ci. Hong pai leng hong silh loh mah ding ven maw taw ci lian ahi ve. Nak lau loh lua kisa na lawm uh. Nu ei hi mai, halleluiah, Topa hoihsak ci, ci ding a sak le lawm in. Ken hong zui leng tuate hong silh lo ding hi ci lian ahi ve. Amen. Halleluiah. Na khempeuh tua nang muhna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Kei bang pen ka ngaihsutna khat ahih kei leh hong suak khat pen sem leng Pasian lungdam ding hi. Hi lian. Sem suk hi lel. A lungdam lo mi tampi tak hong Pasian lungdam ding hi. Hi mawk ahi ve. Pasian lungdamna na sukha ding thupi pen hi na nuntakna sungah. Amen. Tua ahih manin ute naute na mailam thu ding thei kei teh. Dena i gen, gelkholhna nei teng khut lam i ci a i lem ngei nga hi. Na gelna bangin tangtung lian dingin kingaihsun ken. Ahi zongin na gelna a theipa khat om hi cih pen phawk in. Praise the Lord. Halleluiah. Nang gel pen khat bek hi thei a, a gel thei lo zong om lai ding hi hang. Ahi zongin hong gelsak pa na pomkhak nak leh tua khempeuh zawhpih ding hi. Halleluiah. Haksatna tuak ni teh, lungkhamna tuak ni teh, en pen gualzawhna bekbek kideih hi. Lawhcinna bekbek kideih hi. Ahi zongin lawhcinna gualzawhna a neipa tawh kitonkhawm nuam lo hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah i kitangsap pen, 2018 i nusiat pen, kum pen bang tawh nusia na hiam? Savun um in ah, savun um hi. A lui sungah lenggahzu lui na thun leh kingah hi. Savun um mah hi. A thak sungah lenggahzu thak na sun leh, na thun leh kingah hi. Ahi zongin lenggahzu um lui sungah lenggahzu thak na thun leh kitam lian ding hi. A um la sum ding, a lenggahzu la sum ding hi teh. I nuntakna sungah kum thak hi. Ahi zongin na kum thak, na lungsim thak tawh na dawn kei a leh kitam ding hi teh. Lauhuai hi sanggam. Ka upna hong gen ding hi. I UN a thi ni, i UN vai pen kei bang ka tut munah ka ngaihsun khak ciangah kha vai sa peuhmah ka hi ve. Kha zia. UN lawhcin nading, daupai nading a antang a thu ngen ngente zong la leng tuan khol lo. A ut a nuam a, pawlkhatte bang si khawng a kiat khak le mah ci a, dawn theih tuamtuam va dawn kei in a, a hiang lengsak veve ci khawng. Khatvei ni a sigalna ka va paina uah lampi ah ko tentan a man khin thum tukhawm. Hi lian. Ka thum vua kikum lian. I UN vai limlim pen bel maban pen kilamen to, kilamen toto hi vaw ci. Koi dan ahi a ci. I kat ngah ma, a kat bek tawi le hang kici hi vaw ci. Hi ven. Kat i tawi khit ciang lah a khatvei bek kisam limlim le kici to leuleu. A les ding kisam to. OP man photphot leng ci. OP man ciang dip kisai kei lau a ka kah to. Lau a kai to khit ciang a sisit bek. A si, hi ci leh ci khawl hun ci mahmah thei lo hi, UN vai hi mawk ai ve. I kha nuntakna zong tua banga en la thei khol lo. En la thei khol lo, a hiang la i maban la paipai. Khat veivei bang UN a ten hong gen nong in ah, na fal thong kia hi ci nong ngai ve. Ei bel nasemna suk len to len zialzial, a hiang i maban kisot lo, bang hang kisot thei lo hiam, koi ci na hiam, na fal thong kia hong ci ziau sia hi ve. Lawmte ni fal thong na khia. Tua mah banga i kha zong thong kia thei ahi ve. Amen. Na kha thong kia le bang ci, biakinn khawng tung zo lo, tusuk nih neh lel. I nuntakna sungah i kitangsap pen tuni in ah 2018 a beisa peuhmah thu, tua peuhmah tawh na lungsim buai nawn ken. Kihen nawn ken. I beisa nuntakna, mi thu zong a beisa nuntakna genpih nawn ken. Amen. Na mailam thu ding, mipilte nuntakna ve tua pen. Mailam thu ding bekbek kikum. Hi lian. Mihau khat pen nungkum a na van zuak dan uh koi dan e va ci thapai le cin amah tua tawh hun hong bei lo ding. A kalsuanna mailam bekbek a ding a hun gel uh hi ve. Halleluiah. Tua Sia Piangte i sang bang ko hia nem tawh kiho thei zel in ah, inn a khawng ah. Tu malai kum 20 lai-a a vision te pen tu lama damdama a kung a thephaw zo pan uh hi ve. Tua pen a meeting sim vua bang gen hiam cih leh, a siapi nun bang gen hiam cih leh, na vekun tu ma hong tung ding kum, kum 10, kum 1, kum 100, bang hun hi kithei lo. Hong tung ding lamah hih dignity a dinga piang hen na cih khat limin suai in, a thu in gen in, hi lian mawk e. Idea bawlsak, gensak, manman ta kei le gelhsak ngiat. A siamah teng, a staff teng tua da banga hihsak e. Tua pen thungetna tawh gen zong la kah toto mawk ai ve. Tua ciah Obama te khawng bang hawh kha liang ngai ve maw. I nuntakna sungah ei lawhcin nading, ei lawhsap nading cih pen Pasian khut sungah om hi. A beisa nuntakna tawh i buaibuai ciang bang ciam cih leh i tuah thu khempeuh a dia gentheihna thuak suak den. I tuah thu khempeuh a dinga haksa hi, haksatna thuak, tuak suak den. I nuntakna sungah bangmah kilamthatna om thei lo. Bang hang, na mailam a ding nang gelkhol ngei lo hi ve cin. Gelkhol ni cihte hau pah ding, lian pah ding, gualzo pah ding zong hi mah. Ahi zongin ah na mailam a dinga na lianpi a gelsak tua Jesu tawh tonkhop theihna pen na kisin dingna pen thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. 2019 bangci dawn ding, ni khat ni bangci dawn ding cih pen i vekpi in a ngaihsun thei tek ding hi hang. Ahi zongin ah i taisuak zawh nadingin bangci panmun lak ding hiam cih pen nak pen kisam zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua kisam pen hi sanggam. Bangci kipat leng gualzo ding. Nang phan theiten thei ding hi uh teh. Lawh khat phan ding pen koici kipat hiam? Nupite khau phan theiten puantung silh phan ding na hih leh koi dan kipan hiam cih pen na theih kul hi. A pat ding pen haksa hi. Nong pat theihna fong a panmun position nong lak theihna ka leh tua pen preparation kiginkholhna sungah ute naute pawi khat vai khat peuhpeuh i leih ciang na lianpi khat i bawl ciangin ah i bawl hun taktak pen bel nai 2 sung nai 4 sung khawng hi. Ahi zongin i kigin hun pen a kha sim. Nunga MCT te graduate ding khawng bang pen a gel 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 khat vei le suk kai suk khat vei le kai to zel. A ni sut sot suk sot to. Hua lam a lawn to zel. A lem thei dinga gel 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 hiang. A sum a pai hi nai lo, a ni bek nangawn zong kifix thei lo. I nuntakna sungah i lungngaih ding pen kei pen Pasian in ah ama geelna hong lak dingin tua tawh nungta ding hing cih pen nong tel ni ni a kipan pen na foundation a man ahi ve. Halleluiah. Tua mun pan kipan lecin na nuntakna ah haksatna na tuak zongin tua haksatna khit ciang hong pai ding thu phawk ding na hi ve. Amen. Zan i lup ciang zing ciang a khua hong vak ding i ci i theih mana nuamtaka lum hi ve. Tua hi kei leh zan khuamial sungah khuamial hong tun nak leh kapkap ding hi ve. Bang hang kap lo a aw i mu hun tai ciah i musuk thei hiam? Zing ciang khua hong vak ding hi cih i theih man ahi ve. Tua ahih manin hong tonpih Pasian in tuni a na haksat thuak lai-in amah tawh thuak khawm hi lecin den ciang, amen, den ciang gualzawhna hong pia ding hi cih pen thei ding hi teh. Halleluiah. Tuni in dahna thuak kha ding hi teh. Ute naute, Shadrach, Meshach, Abednego te in ah hell sungah, sorry, meikuang sungah, hell sung ci, hell sungah kikhuh laitakin tei tei aw. Meikuang sungah kikhuh laitakin a khulte bang kangtum hi ci liang ahi ve. Pasian in tua meikuang mun mit lo hi ei. Lai Siangtho in Pasian in tua meikuang mun mit lo. Bang hang? Tua meikuang mun mit leh tuate pen meikuang lak a lamsiau kuaman mu lo ding ahi ve. Halleluiah. Pasian in a tawntungin khat veivei ciang i lungkham luatna kipelh nopna, lungkhamna tawh kipelh nopna tawh thu ngen hang. Pasian hong kipelhsak kha mah inteh. Topa Jesu in zong a nungzuite kiangah gen hi. Zenna na tuah kha lo nadingin thu ngen un ci hi. Topa Jesu zong ngen hi. Ahi zongin ah zenna tuakin hai dawn loh phamawh, Pasian hopihna ngah nawn lo ahih manin bang hong gen leuleu hiam cih leh nih veina, zenna na nan zawh nadingin thu ngen un ci leuleu ve. Amen. Zenna thuak lo nadingin thu nget ding hi mah hi. Ahi zongin a nihna, zenna na thuak leh zong na nan zawh nadingin thu ngen in. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. 2019 lawptakin thusia tawh kuaman hong dawn tuahsak nuam lo ding hi. Nang zong thusia tawh dawn nuam lo ding hi teh. Ahi zongin ah na tuah thu khempeuh pen hong tonpihpa na theih kei leh, na vai hong gelsakpa na theih kei leh a hamsian kingaihsun den ding hi teh. Hong tonpihpa phawk ta in. Na giate kiang gen o, lawm aw, hong tonpihpa phawk in ci o. Halleluiah. Shadrach, Meshach, Abednego te in ah tua hell meikhuk, tua meikuang sung pen a kihta lo hi peuhmah lo hi. Kihta lua hi. Ahi hang tua meikuang a kihtakna uh sang a Pasian zahtakna uh lianzaw hi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian sang i mai lama i kihtakna lianzaw khak leh i khitui in mualtuang den ahi ve. Tua ahih manin na nuntakna ngaihsun. Shadrach le Meshach, Abednego ten bangci kumpipa, kumpipa aw, bangbang ahi zongin ah lungdam mahmah ei, na zah, na cidam ta hen, na khansau ta hen, a cih ciangin law a kumpipa in pen a lungnuam lua. Aw, tua hi leh ka milim mah bia ding ei maw cih dan a amau ngaihsun na hi lo. Na milim lah ka bia kei ding uh hi, a cih ciangin deihtaka a mai sanva, a bil khawng sanmang, na kheh lua. Tua ka gen sang heh zaw. A nak heh luat ciangah bang ci hiam cih leh, a mei a zah sa ginsasak un. Satpi in a sansasak un. Sasak. Lawmten a lau deuh ding a sak a leh lau tuan lo. A sungin lau hi, ahi zongin ah a launa sang Pasian a itna lianzaw hi. Na haksatna sang, na lauthawngna sang, 2019 ban zui in vai om nawn lo sangin, 2019 ban Pasian om lai hi cih nong kipsak zawk, nong liatsak zawk nak leh na nuntakna lungmuang takah om thei ding hi teh. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Bang hangah tua meikuang sungah Pasian in a meikuang sumit lo hiam cih leh, meikuang sungah mi pai hi cih pen Pasian a lak nuam ahi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Nung in ah ko pastor teng, ZCMC sia teng in ah Sia Vagal, ka siapi pau pa ma in da Sia Mang in a zi in hong nusia. Vagal. Lawmpan a zi han mualah kizem sitset, a samte hoih taka met sitset. Tua ni bang a tangval bang kei ve, Sia Mang pen pak kei mawk kei ve. Ko sia teng zong kiho kei, lamdang sa kei. A mel a sa mahmah zong no suak kei. Taih pong tawh hi in ah ka zi hong vaikhak hi ci lian ahi ve. Khualum, khualum, khuavot kisai lo. Kei luang nong khiatsuk ni ciang hoih taka pasal taka kithawi sitset ding ci hi ci lian. Na mittui tang khat zong kiasak lo ding ci lian. Kei bang thungen ang sawl in ah, kei bang ka aw khawng ling pulhpulh zawsop in ah, amah pen tangdin selsal mawk ahi ve. Dahna kahna a phukha lo ding hi lo. Lungkham mangbatna a phukha lo ding hi lo. Ahi zongin ah tuate hong tonpihpa tawh na nawkna ka le pen tua sungah lungnopna mai ve. Halleluiah. Tua sung pan Pasian in ama hoihna musak ding ahi ve. Halleluiah. Ko pastor teng mah piangthak hi lian kai ve ba tua ni a. I zite hi dan lian hi mawk leh hi dan i hi zo diam? Dotna hi lian hi. Tua ciang dena khangnote kiang ka gen ka cih mah banga, ka paina khempeuh ah Pasian in tua dana kei pilna khat ci ding hiam, kha pilna khat ta tawh inn lam hong zuansak hi. Khatvei ni tua butu rangate Zotungte nupa, a pasal kum 40 le cih hi in ah, amah pen 24, a zi pen 24 khawng hi in, nau nei nai lo. A pasal pen unau tuicaw pauh maw, a khuak a thawite kitat in ah, tua operation kibawl in ah, a mai peuh le a lu bang pek suk kei ve dan a, suang kisuikhial bang kei maw. Tua pen naupang bang hi mawk a ve, naupang, i naupang lai-a i unau tuicaw pen a kizalh kim nai lo na hi dan a ve, i ut bangbang a i om pen maw. Naupang bang mawk a ve. A bang, aman an ne, an pia ve, a khut a, a zi in ah a khut a an pia. In hua sunga omte pen a tamzaw numeite in ah pasal limlim muang nawn keng, kici vatvat thei ve maw. Pasalte in zong, numei limlim khawng cici in. Khatvei a te kuai dak ah, takha te kuai dak ah, yauh cia kong lo mong palai da. Khatvei lungtang tua hi, lawmngai khat tawh kipiat in ah, numei khempeuh muhdah lawh. Khatvei kikhen in ah pasal khempeuh muhdah lawh cih dan maw. Hua tengah i va pai ciangah a zi nutsiat zong honpi khat om ei. A pasal nutsiat zong honpi khat om. Tua ciangah i le bang le numei le pasal pen a cucu be hi mai ahi ve. Ei hang tua nu pen lamdang mahmah. A kum zong tawm mahmah. Pasal zong kik le zong mu dei ve. A pasal pen mehtui tulh, a khut ngiat tawh an bak ahi ve. Nang hi dan a na bah aman ne thei lo hiam ci a ka dot, ka dot leh bang ci hiam cih leh aman ne thei in ah, ahi zongin ah ne leh naupang an ne bangin sawtpi hi teng a nek pen nai 1 bang sawt ding hi ci a. A khuak in na sem nawn lo hi ci a. Tua hi ciangah inn ka tun ciang ka zi kiangah gen pah ka hi ve. Cidam sitset a nupa ki-it lo cih khawng dam kei leng bang kilawh nawn ding. Aina, na zi ai kei na pasal khuatcui khut bah, khut a bah lian bek ne ding hileh tua a dam mahmah na it zawh loh na pasal na it zo lai diam? Tampi tak dotna tawh i lam ciah kai ve kei. Tua manin i nuntakna sungah Daniel-te, Sadrak-te, Mesak, Abednego-te in ah, Sadrak, Mesak, Abednego-te in ah tua meikuang sung pen a kihta lo hi lo, Pasian liansak zaw hi. Pasian liansak zaw hi ciangah tua meikuang sungah Pasian in zong a meikuang pen tawmkhat dai deuhsak tuan loin a kuan ngei a kuangsak in, ahi hang tua meikuang sungah Pasian in tonpih zen ahi ve. Halleluiah. Dena ka gen tua hi ve. Gualzawhna deih zaw maw? Hong gualzawhna neipa tawh tonkhawm nuam zaw. Na nuntakna sungah 2019 sungah na lawhsap pen lai in zong Jesu tawh na tonkhawm nak leh tua guallelhnate khong maiciap. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Na beisa nuntaknate lungngai in a kha kunkun nawn kei peuh lecin Topa nong zawhpih ding hi. A tawpna, i thu a tawpna, Joshua lian 5 a neu 9na sungah bang gen? Pasian in ci ngiat ahi ve. Tua ciangin Topa in Joshua kiangah, tuni-in note tung panin Egypt gamah sal suakin na minsiatna uh ka zialkhia. Praise the Lord. Zialkhia ci sin vua. Ci se de na. Zialkhia. It zawh lohna teng zialkhia. Thunung gengenna teng zialkhia. Hawm thawhthawhna teng zialkhia. A vekin Topa nong zialkhiatsak ta hen. A vekin Topa nong zialkhiatsak ta hen. Khamtheih guihtheih i hencem mi teng Jesu min tawh kizialkhia ta hen. Lungkiat thanemna tawh kidiahkhia peuhte Jesu min tawh kizialkhia ta hen. Nang bek a daupai lo den a na kingaihsut ciang, na kingaihsut hang hua munah a siamahnu kiangah gen kai ve, a siamahnu tawh kiholim. A siamahnu in bel amau zak ma zong, သူတို့ကတော့ တီဘူးပဲ စောင့်နေတဲ့ ကြားတဲ့လူတွေပဲ ci mawk ai ve, siamahnu zong hang bilbil. Lametna mahmah om nawn lo mite. Na cidam hi, na ludam hi, an ne zo hi teh maw. Duh zahzah. Lametna a nei lote nuntak bang nungta lo ding hiam? Praise the Lord. Halleluiah. Egypt gam i cih ciang 2018 sung hi pah hi. Samsiatna, kosiatna, gilkial dangtakna, ahih kei leh lamet beina, launa, dipkuatna, patauhna tampi tak. Na 2018 sungah Egypt gama om samsiatna kici khempeuh Topa in hong zialkhiatsak khin ta hi. Halleluiah. Tua pen bang hiam cih leh savun um khempeuh tuni a pen tua ci kalsuan in tua ci in ciang gen hi lo hi. Tua nang i ngaihsutna a thak a suah theih nadinga kiginkholhna, 2019 na lut ma a thak na lut theih nadingin na lungsim lui khempeuh khahkhia in. Halleluiah. Halleluiah. Topa tawh thak a na tonkhop nak leh, Topa tawh na gualzawh nop nak leh, dampaina, lawhcinna, mavanna, matutna, gualzawhnate deih hang. Ahi zongin a neipa tawh i tonphot kul hi. Praise the Lord. Sathau nilhna lunggulh hi hang. Sathau hong nilhpa tawh ton, hong nilh dingpa tawh na tonphot kul hi. Halleluiah. Elise pen sathau nilhna a zah ni a ngah theih nadingin Elise pen tangtakin na zui mawk hi. Elijah limtakin na zui hi. A sathau nilhna deih hang, ahi zongin a nungzui pen en kikihta hi. Thupha deih hang, hong pia dingpa tawh tonkhop pen ki-ut lo kha hi. I Khristian nuntakna tua ding hi lo hiang. Na paipaina, na tuntunna Topan tua dingin na muh khempeuh 2019 sungah na paipaina, na tuntunna pilna a la ngiat dingin Topan thupha pia ta hen. Na kha pilna kibehlap ta hen. Na kha muhna kibehlap ta hen. Na nuntak zia kilamdang ngiat ta hen. Na innkuan sung kilamdang ngiat ta hen. Tuni in a lui ngaihsutna khempeuh, a lui geelna khempeuhte tuni Jesu min tawh kiphiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Geelkholhna na neih theih nai kei leh zong Topa khephung hong zuan in. Topa ken kei a dingin geelkholhna nei thei keng. Geelkholhna nei khinsa dena khut lamsate in zong ngaihsun pha in. Na geelna le Pasian geelna kituak mah diam? Paunak Lai Siangtho sungah mihingte in bangbang geel zongin Topa deihnate bek tangtung ding ci ahih teh, Topa deihna mah hi diam na geelna? Nang duhthusam ahi kha diam? Limtakin a ngaihsun ding hi hang. Pasian in ah tua na ngaihsutna lui, na hoih lohna khempeuh, na samsiat banga na kingaihsutna khempeuh pen hong zialkhiatsak khin a, a thak um thak tawh nang le nang na kipuah ding hi teh. Hong dim ding pen amah hi. A puah ding nang hi teh. Praise the Lord. Praise the Lord. Lawm aw. Na savun um, na savun um, na khuah ta na. Amen. A khuah ding pen nang tavuan hi. A khuah ding pen nang mawhpuak hi. A thak a dim ding pen i Pasian mawhpuak hi. Halleluiah. A lui teng nong lakkhiat nak leh Pasian a thak hong guan ding hi. I vekpi-in a dingto in ah ki-apna nei ni.